Bethuna, welcome back kuni nonke. Uthando Nesithembu, season 8, ii-episodes zale veki. Siyayibona ke Bethunani uba i-glamping trip isaqhubekeka and kumandi. Ba-happy abakwaMseleku, like kumandi man, zii-leggings, it's nice. And na for mna bendiqonda uba this is what bendiyifuna kaloku sana, intle gqithi le ndawo for idrama. Bekuhappy man wonke umntu. Makhumalo, mandikunike nono iiflawa zakho. Ndiyayithanda indlela othanda ngayo abantwana and indlela ofikeleleka ngayo ebantwaneni. Ndikujongile ndikubukile into entle during le camping trip. Uyateketisa abantwana, uyahaga. Like abantwana they get along nawe man. Keep it up ke nontombi. It's very nice. It's very beautiful to see. Sithe sabukele i-Good Times Rolling. Wathi uMangwabe, what goes up must come down. Wacima umculo kusemnandi uMangwabe, waza nedrama. But idrama kaMangwabe, like inobu-Model C. Calm, cool, but uzisa chaos. Like like unalaa nto yoba uyizisa in a calm manner, uyidisha in a calm manner idrama yakhe uMangwabe. Ndithi teach me because sometimes kaloku thina singamaXhosa siyathanda uba too much nedrama yethu. Hayi masivume, siyathanda uba too much. Like uMangwabe uyizisa in a genuine way, ladylike way. But uyayidisha idrama. Uyayikwazi uyenza idrama. You can do the drama Mangwabe. Uphuma ngecici eli-1. Uthi hayi kaloku ndithe ndisathi ndiyenza i-get ready with me, ubabakhe uMthombeni wandikhwaza isidala, ndiqonda uba mandiphume ndilishiye nelo cici. Ndiphume necece eli-1, icece elikhulu elingubani elithi bhuti ndijonge. UThobile uthi makayofaka icici, uthi uTata Mseleku no. Saqonda into yobana uSineke yena ke ngoku uzenza ngcono ngoMangwabe, uba uMangwabe kuthi kusiyiwa ngapha abe esiya ngapha. But nawe nje Sine ungomnye oze ne-attitude emuncu kule trip. Sisi, you said what you said kwi-podcast. Owune kaloku ubucinga phaa kuzowuthini wena after ugqiba uthetha yonke laa nto. Nikhe nibone umntu athethe ngawe, athethe into oqonda uba iyakuhethisha, kuqumbe yena kuqala. Kutheni izawuba nguwe Sine oqumbayo? Because noMangwabe uphele ephuma apho. UThobile khange ayi-entertainer, uzixelele uThobile uba uzokonwaba kuloo glamping trip, akazukuhoya. Akhange akuhoye ke manyhani. NguMangwabe in the beginning okhe wakuthi pay attention. But ibi-unnecessary sisi into yakho yodumbisa umlomo, yonyusa impumlo, yothini. I-worse ke ngoku ngale last day during idina. UTata Mseleku ucela kakuhle uba mawuphakele abantwana. Hayi ntombi, awadukisa yangathi akhange athethe utatakho. Yes, Nebe ungatshongo wena with your own lips into yobana this time around you'll do right by utatakho. Yinto ntombi? Ibiyinto into yophakela abantwana, uphakame uyophakela abantwana usoloko ucofa ifowuni. Wena kutheni ungagqithi kule nto yenzekileyo okanye ubuyithethileyo yahlala kakuhle ebantwini? Kutheni uzowuqomba isidala wena? Obese umntanakho ukhona phaa uneyophakela abantwana, ibiyinto ibingenamsebenzi leya. Wena ulibele kuthi uMangwabe. Wena uzibonile ke wena? Hayi Sine, come right please nontombi. Jonga uTata Mseleku, kodwa bendishilo nathi iyaba-soft life amakhosikazi akhe. uTata Mseleku uthi house for you, house for you, house for you. Jonga, but ke ngoku njeba esenza into entle enkulu because kaloku ziipropathi zabo zesibini ezi. You understand? Hayi mani, umntu noko bekhe angathi une-excitosis nguMakhumalo about indaba yendlu. But uMangwabe noMayeni tu abakho impressed. Hayi into enkulu kangaka indlu, it's a house makhosikazi. And ingathi anizoba kufitshane to each other, anizoba together egcekeni eli-1 like
ihouse yakho iphaa, ihouse yomnye iphaa, like into enayisi. Yinto ntombi naske nangathi nigalelwe amanzi ngendaba yendlu. Yeah ke makhosikazi, hayi kaloku khanibe excited ngezinto ezi-eksayithisayo. Tshintshiza shem utatomseleka ndiyambona uba like ukhathazekile. Anyway, siyavuya ke thina, siyanivuyela uba nifumene ii-property zesibini kutatomseleka. Uyanisoftlayifisa, ndiyayiphinda, uyanisoftlayifisa utatomseleka ningamakhosikazi akhe. Congratulations ke mabethunana, siyavuyisana nani even though ingathi beningavuyi nina. Phela ke i-glamping trip ke son ngu-back to reality ngoku. Siyabona ke utatomseleku ukwaMacele. uMacele njanini? Ntombi uyimensha into yobana hayi mna andikhumbuli kaloku sana, andikukhumbuli ayonto yam leyo. Macele hayi, utatomseleka shem uthi bekukhumbula ke kodwa yena. Hayi Macele, yho! Utatomseleku hayi wethu nimxolele utatomseleku wethu inoba akayiqhelanga le nto uba namakhosikazi ayi-5. So usamke, sisi, welcome. Utatomseleka uthi uMacele funeka akufundise how not to miss him. Welcome ke ntombi, welcome nono esithenjini. Uyava ke nono? Umyeni wakho uthini? uMacele funeka akufundise how not to miss him. Welcome ke baby, yeva? Sawubona uba iyozala nkomoni. Ungazitsheli gqithi ngoba ikhona into ngale friendship yakho noMacele. Andinazi noba yi-friendship, andiyazi uba ndiyineyime. Ikhona into engathi iza kothusa ke baby. Ungangeni kule friendship yakho noMacele ngamandla, uyaqonda? Uyithathe slow, uyienjoye while it lasts. But bekukuhle wethu, ziyeke ezinye nezinye iindaba zeedrama. It was nice to see ifemeli yakamseleku yonwabile kwi-glamping trip. It was very, very nice to see them be-happy, getting along. Just like, it was nice man, it was another side esingafani siyibone isidala. But ke ngoku anizukwazi uhlala kulaa ndawo ye-camping kude kuthini. Inoba yintoni enoyenza man uba i-glue, inithi glue together nizipute aside ii-differences, ntoni. Loo nto leyo le season sana ayipheli. But I like it mabethunana. Sisezoqhuba ke siqhube nani kuloo season 8 sibone into yobana what is next. Ayibona uba sawuboniswa izindlu zamakhosikazi na or what. Mangwabe, uthi uyahamba sisi ngoku uthengelwe umzi? Hayi nontombi, think twice kaloku. Think twice, ngwabilicious. Hayi umshiya nabani umusa, please no.